Ministériu Administrasaun Estatál hala'o Komisaun A iha Parlamentu Nasionál hodi ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentu no atividade ministériu nian ba tinan 2022. Ba jornalista sira bainhira remata enkontru ho Komisaun A iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e, Ministru Administrasaun Estatál Miguel Ferreira de Carvalho hateten, ohin audiénsia ho Parlamentu Nasionál atu informa ba deputadus sira iha Komisaun A kona-ba ezekusaun orsamentu no atividades Ministériu Estatál nian iha tinan 2022 nian. Informa ba deputadu sira iha Komisaun A kona-ba ezekusaun orsamentu no atividade sira Ministériu nian iha tinan 2022, mós proposta orsamentu, proposta de planu atividade pa tinan 2022. Espesifikamente kona-ba tinan 2022 ne'e, primeiru ha'u hakarak informa katak Ministériu Administrasaun Estatál iha servisu sentrais, iha tinan ida-ne'e, servisu sentrál Ministériu Administrasaun Estatál ne'e iha orsamentu por volta de 130 milhões de dólares. Aleinde ne'e, nia parte planu orsamentu jerál Estadu tinan 2023 ba oin sei iha servisu sentrál ministériu nian. Natalinha Lopes, Madalena Horta, STL News.